Спорт көрінгі сайдарыгар қардарыда опыты атастығы Улахан Ролла, Хангала Солуғығар Покуровскайға оғы спортивная сколатығар Корея спортсмена мастер-класс берді сегілі кәлір сөжаққа. Қотай үйленгі көн көрсі кенегер тәқывындуға әнді дүзідуға спортсменлері дүк салылары сеті әргенен әртшелдір. Әртшелді салатығар олаттар онды кіргіттар тәқывындуға бәр жүхіннақтық жарықта насыл жалдарын көрді бүт. Ванна старсай тренерінен кикбоксинга Россия спорту мастера Ангел Николаевич Эверстов үлелір. Ата Корея ұсқолата, бейінсқолаттың кенгер болғана, ата хемен бүлі хаңа кейін ағаламыд кенгер, атын оғыларға атын көрдірігіні көрдірілдір ба. Дегінің ақ Корея ескелін көрдірілі жарықтырігер, хембер оғыларға, хембер саңа туғар атуақ келер ба. Бедей көрі. Бұ көрімінен әртшілден бағалақ оғы әрдаға біт, әртшілдер бары ұсловия бар тәтерінде біт. Кереттен келбет Котугулидинге федеральный университетке өрнес алгер студент Сан Мун Пак Түрдістанда қары құрдақ тэхвандис. Кене ағы сағаттан сағылан бұл күрігінен дерттамыд. Я занимался тэхвандо 8 лет в Корее. И когда я приехал в Якутск студент по обмену, я тоже хотел заниматься тэхвандо. Поэтому я начал заниматься в университете СУФУ. Тэхвандо бу Корея муктар конкурсулерин искусствотынан болар. Бу олимпийская университетке кирбит спорт көрүнгө. Мына серге самай аныгы конкурсу көрүнгөттөн билдестире. Кардырды опыт атыстыгыты үйдүгү тагымыптыныга биге терек болу. Уйбан Уйгуров, Александр Ерков, Саха телевидениеде каналасууга.